Jotono khulumkha, nai tongnai joto khajani takhuk bukhuk tei ograrokno. Ang tini je Hojagiri, Hojagirini salo tongthotok chathotok khlai kati mantho. Tai Coronani je jwngjal rok tongmani, o Hojagirini salo o jwngjal rok ta phaito, tai bebakno jar jarni family o tongthotok chathotok khlai tinini salno kati mantho hinwi ang sorio. Jotono hambai, kaham tongbai. Khwnadi, ang politics o phaimani age puila somajni samung khlaino phaio, ani je Tripura community, aboni je ekta motha tongo, Tripura Chubalai Buthu, aboni ang General Secretary hisabe ang 7 bosor samung tangjak. University ni simi no ang aro involve tongmani. To somajni chini hukumu mukumu tai laibuma no twi motamuti ang bo samung khlaijak. To aboni bagwi no ang jokhon MP wngkha, joto hodani bwkhani kok ang kisa kisa sai mano. To as a MP ang ani dophani bagwi ang tamo samung tangna nangnai. Parliament o thangwi chini dophani bagwi, chini hodani bagwi ang tamo demand khaina nangnai, bahai khlai samung tangwi ang ani dophano chubachu demand. Abo uansugwi no ang 13 October 2019 Bhagat Singh Youth Hostel o ang 19 ta chini je aphuru je chini dophani okra chakra no twiwi ang meeting khlaio. Ang borokni thani ang koimung aphuru narwkma tongo je ang dophani bagwi tamo samung tangwi man. Norok ano kisa advice khlai di, suggest khlai di. To aphuru dophani okrarok borok saka je chwng chini customary law, tarpore chini hukumu tai ADC ni bagwi nwng kok ma sanai. To ang borokno saka, ano vote rimani bisingtwi ano je MP khikha, ang hai phano ang to sana nangnai, hai phano norok ano omo, mane, o main subject rokno saka, matter rokno saka, ang obviously sanai. Hingke aboni bagwino ang poroborti kale jemon 50 ta seat bari ridi ADC no empowerment ni kok rok onek saka. Tarpore chini borokni bagwi National Cultural Academy Tripura o khaina bagwi abo hai onek kok ang narwkha, abo bibhinno social media, newspaper o phaijak. To abono ang jeta puila 2019 o suru khaimani, abono tabuk chini Rajya Sarkar, chini hasteni montri okra, mane Mukhyamantri, bo abono 2020 o phai kaham khlai jotono twiwi achukkha, a dino ang tongo, miya bo achukkha, miya bo ang tongo. Hingke aboni ulo chini hasteni bubagra bo jotono twi achukkha. To ang belai no tongthokjakha, jeta ang puila 2019 o achukmani, abono tini chini sarkar wngthu ba chini samajik motharok wngthu, borok jotono abono tabuk implement khaina bagwi kwthalaiwi samung tang tongo. To ang kha khaio je chini je kwbangma jwngjal tongmani abono chwng somadhan khai manano ebong chini dophano chwng bwswkango twlangwi manano. Abo hai chini Kokborokno 8th schedule o include khainani wngthu, ADC no taibo empowerment khainani wngthu, jeta 6th schedule mutabek chwngno rimani chini hani odhikar wngthu, bolongni odhikar wngthu, bibhinno odhikar mannani khetre omo hai chwng thansa wngwi je samung tang tongmani Rajya Sarkar bai, abo belaino chwngno upokar khlainai, chini bagwi hamkrai tubui phainai hwnwi ang kha khlai.